Svakoga dana, vedra ili mrka, kroz Bosnu moju vodi se trka. 4 staze, svaka se vije. Na svakoj trkač koliće prije. Na prvoj stazi djevojka Una, vječito mlada, znana iz Buna. Kićena cura iz Martin Broda, nakit joj sija zelena voda. Uzela zalet sa ličkih čuka, od strmih stijena štrbačkog buka. Niz drugu stazu juriša hučno, veselo momče, smjelo i bučno. Ponosni Vrbas, lakoga hoda. Planinac Vrbas, ledena voda. Pod njenom snagom klisura puca, zlačano zrnce na dnu svjetluca. Na 3. stazi sunčano sjeva žuborna Bosna od Sarajeva. Gore joj oči, jutarnja rosa, u pjeni šumnoj zelena kosa. Vije se, igra, kroz gore hita, nemirna, bistra i ponosita. Na krajnjoj stazi prepreke mrvi, djevojka crna gorštačke krvi. S kamena kraja, mrkih daljina, vječito tužna, studena Drina. S hukom se ruši, ne pjeva ništa, pomamno juri kroz razbojišta. Na krajnjem cilju, ujutra plava, trkače prima, pospana Sava.